tilandeni ku objection number 3. So mwa amene akutengedwa mu buku la evangelism ndiye monga tanenera buku limene sinalembedwe ndi Ellen White inachita kupangira compile kapena kuyikidwa pamodzi kusokereredwa anatenga mfundo zosiyanasiyana mabuku ena ndizika pamodzi ndiye mawu amenewa ali mu board atiuza kale mu buku la evangelism mwambiriro kunena kuti ma headings achita kuwaonjezera iwo eni. So buku la evangelism mwambiriro mene timaona part 1 ya objections tinaona kuti ma headings amene achita kuyikidwa. So mawu kuti eternal dignitaries of the Trinity ndongo yikidwa desiti awirenga tiwerenga zimene analemba ndi 20 right. So pamene pa evangelism page 626 anawo kuti aiwo amuyaya ofunikirawo akumwamba ma dignitaries Atate Mwana ndi Mzimu Woyera kuwapasa iwo ophunzirawo koposa mphamvu za munthu chabe iwo adakapitiriza kugwira ntchito ndi kuwaziwitsa anthu apadziko lapansi tchimo. So akamba za eternal dignitaries, ma dignitary ndi mawu amene amakisena ntchito kwa iye amene alofunikira kwambiri kapena influential. So akamba za ma dignitaries amene achokera kumwamba Atate Mwana ndi Mzimu Woyera mwanjerena apa pasawa kambanso zoti osawa ndi milungu itatu imene ikubwera mmodzi sakamba zimenezo komando tifika timvesese udere yone atanafotokoza bwanji za ma dignitaries amenewa tiona imene pa eno aitapitiza kufotokoza mu Desire Ages page 827 ana kuti Kristu akuwapasa iwo mpweya wa mzimu wake ndiyo moyo wa moyo wake. Mzimu Woyera ukupereka ndithu mphamvu yayikulu kwambiri ku mtima wa ntchito kuti ukagwire ntchito mu mtima komanso mu malingaliro. So mwanjira ene right apa kuna Mzimu Woyera ndithu ndi moyo wa moyo wake. Mwanjira Mzimu Woyera ndithu ndi mzimu wa Kristu Yesu. So Mzimu Woyera ndi mphamvu yayikulu kwambiri imene ikugwira ntchito pa mtima komanso pa malingaliro. Tikaonanso member Desire Ages page 805 kupereka kwa mzimu ndi kupereka kwa moyo wa Kristu Yesu. So tikamakamba za ma dignitaries tikamba za Atate Mwana komanso kamba za Mzimu Woyera. Mzimu Woyera umene uli mzimu andani wa Kristu Yesu kumene kuperekedwa kwa inu ndi ine kuti ukagwire ntchito pa mitima yathu ndi malingaliro athu. So ndithu tikutha kuona kuti pali ndithu atatu amene ali ofunika. Pali Atate amene akupereka Yesu Kristu ndipo tiona kuti Yesu Kristu ndi amene akupereka moyo wake kapena mzimu wake. Amenepa tipitiriza ndi objection number 4 tithera pompa.